Бу бастакы сэргэбитин биһи мин алҕаска Александр Шадрин диэн нам скульпторын кытта киниэхэ көмөлөһөөччү буоламмын оҥорсубуппут. Онно ол онтон кинигэ үөрэнэммин бу кэнники бэйэм иккис сылыгар буоллаҕына бу Америкаҕа тиийбиппит. Онно бэллэйэтэлэр оруобуна сэргэ оҥоро сылдьаллар үс сэргэни. Онно тиийэммин көмөлөһөн бу ити икки бастакы эһигэр көмөлөһүү диэн уонна үөрэнии бэрэ. Онтон уже хаалаан бу туохха маннык түһүлгэлээх атын түһүлгэлээхпит ыһыахха. Ол түһүлгэ оҥорон баран Монголияҕа, Исландияҕа, Сербияҕа, Турцияҕа, Турция иккини турар Аман Стамбулга эмиэ Александр Ивановичка. Онтон бу былырыын Аланияҕа саха онно дьиэлээх олохтоохтор ыаллар көрдөөн Алжира парк оройуоҥҥа турарбыт. Вот. Уонна бу былырыын Болгарияҕа, Польшаҕа, Литваҕа, Латвияҕа эмиэ бу туруортаатыбыт. Литваҕа буоллаҕына ити били урут Саха сиригэр кэлэн 42 сыллаахха переселениеҕа кэлбит Прибалтика олохтоохторо олор Саха сириттэн төннөн бараннар онно музей оҥорсубуттар. Ол сирдэригэр Улуу диэн сиргэ көрдөспүттэрэ оҥорбуппут. Оттон Латвия була били РККА диэн институт гражданской авиации ол тиэргэнигэр 100 сылын туолуутугар биһиги оҥорбуппут. Вот. Онтон бу туохха онтон Россияҕа бэйэтигэр бу Ильмень күөл үрдүгэр оҥорон Селигер диэн Петербургскай областка аатырбыт күөл үрдүгэр уонна Калининградскай областка Романовка диэн Романово диэн деревня аттытыгар эмиэ сахалар ыһыахтыыр үрдүгэр Быйыл туох былааннардааххыный? Быйыл буоллаҕына бастатан туран Казаньҥа бу эмиэ саха сирин күннэрэ буолуохтаахтар ыам ыйыгар онно туруоран диэн эмиэ көрдөстүлэр уонна Анталияҕа Турцияҕа төрдүс европейскай ыһыах буолуохтаах ол онно эмиэ оҥоруохтаахпын уонна атырдьах ыйын ортотугар Венгрияҕа бу 27 тюркскай омук омуктары мунньан Курултай диэн ыыталлар. Кэлгэ биирдэ. Ол онно кинилэр ол ыытар сирдэригэр эмиэ сэргэтэ турар диэн. Онон пока итинник, но Швейцарияҕа, Францияҕа эмиэ этиилэр бааллар. Ону көстөн иһиэ диэн.